bơni ayŏng adơi met wa plơi pla, hrơi anai gơmơi mơđung dơ̆ng kơ tơlơi tlam anai, kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi hơdip phung djuai lu mơnuih, ană čar kơmar ta lĕ, ta ră anai ta dŏ đing, dŏ rŭng met wa. Mă mơ̆ng tơlơi ta dŏ đing, dŏ rŭng anai yơh, laih ta ƀlơ̆ng bơngăt huĭ lung ta, ta huĭ mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Tơdah ta hmâo đing ôh, tơdah ta hmâo rŭng ôh, abih bang bruă ta hmâo huĭ ôh. Wơ̆t kơnap, wơ̆t laih ta mơak, yua dah ta thâo krăn, ta pô jing hmâo lŏn ala, yua anŭn ta mơak. Ta lĕ yua mơnuih tuai ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua anŭn gơmơi dŏ rĭm mơnit mơtam, dŏ tui sem tui lăng kơ tơlơi hơdip ană čar kơmar ta. Anai tơm čô arăng dŏ mă krư̆, anai tơm čô arăng dŏ kiaŏ wai ră anai. Pơ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn Việt Nam hơnai lĕ cộng sản ñu lĕ, ñu lợi dụng vì tôn giáo, lợi dụng vì nhân quyền anai, lợi dụng ñu yua kơ tơlơi kơnap tap ta pô yơh. Đau khổ, ñu yua kơ tơlơi thiếu thốn. Ñu lợi dụng ta mơ̆ng hơdră anŭn yơh. Anŭn tơpul ñu lăng ană ƀuôn sang ta met wa. Mơsĕ hăng akan. Tui akan kơ̆t ñu čang ƀơ̆ng rơnăng ñu tơlơi rơnăng mơ̆n. Akan kơ̆t ñu ƀơ̆ng pơtŏp ñu tơlơi pơtŏp mơ̆n. Akan kơ̆t ñu kiăng ƀơ̆ng klir, ñu tơlơi klir mơ̆n. Anŭn ñu lăng ană ƀuôn sang chiến lược ta ñu hơnai dŏ blah ană ƀuôn sang ta anai lĕ, jing mui pơmă. Anŭn ñu hmâo tơlơi ôh jing. Pơ ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh ôh lĕ anŭn. Ta lĕ ƀuh mơak, tŭ phung Yuan mơak. Mơak tŭ ta ih lăng met wa. Samơ̆ tơlơi pơmĭn pran jua ih, tơlơi pơmĭn ih pran jua ih anŭn lu kơ tơlơi kơtraŏ tơlơi rŭng. Ta mơ̆ hing mơ̆ Jrai ta đưm mơ̆ng đưm đă hlâo anai yua pơdai. Ƀu hmâo sa hŏ anai čan brơi Yuan dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m Yuan lĕ, anai ih mă ih brơi anai. Anai ih tla pih kơ kâo dŏ dơi lĕ, anŭn, ih mă brơi anai, anŭn dŏ dơi ih tla brơi anai dơ̆ng, anai ih mă yơh, thâo mă ih kiăng mă tŭm săk ih mă, ƀuh yơh. Pơ ta anai yua pơdai anŭn mă brơi Yuan dơ̆ng. Ƀơi anŭn ta tơlơi mơ̆. Samơ̆ ta ƀuh laih tơlơi tơlơi anŭn met wa, ta akŭt ngă akŭt kŭm kôp ôh, ta kiăng arăng đôč ngă kơ ta. Hiư̆m pă tơlơi ngă met wa, tơlơi ngă ta ƀuh laih lŏn ala ta anai. Ană ƀiă ta, hơntâo ta anai. Čô čĕ ta anai. Hiư̆m pă ƀơi anai kơnang. Tơdah mơi hiăp lu, kơ lĕ kơ mơi mưč ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Tơdah mơi ƀu hiăp lĕ, ƀing ñu lĕ djơ̆ yơh bruă ñu ngă. Yua mơsĕ anŭn kơ tơlơi anai mơi dŏ anih ta ƀuôn pơi, mơi lui sang anŏ lui pơpla mơi wai lu wơ̆t. Mơi kiăng mă bruă. Ƀu djơ̆ mơi kiăng yua mơdrŏng sah met wa. Tơlơi mơdrŏng sah lĕ, dŏ lŏn ala ta dih tơlơi mơdrŏng sah mơ̆n. Lŏn ala ta dih mă, ia ih ƀu dih, nơi ih ƀu hrŏ prăk anai. Kơnơ̆ng ih đĭ hơnda đơi yơh hrŏ prăk ih jao kơ anai yơh. Čar ta dih mơdrŏng pơmă, dah ta triăng mơ̆ ta hmâo lŏn ala phi ƀơ̆ng ta pô. Pơ hơnai dah ih dŏ hăng Yuan anai mơ̆ dah ih dih hơdip mơ̆n, ƀu thâo phi ƀơ̆ng mơdrŏng. Či ƀu yơh mơdrŏng. Pă ih nao ƀu đŏm hơnưh kơ ñu. Hơnưh sa lĕ, tlĕ ƀu hmâo anai. Tlĕ lĕ Yuan sĭ lĕ Yuan mă lĕ. Tăp năng ană ƀuôn sang mơ̆ sĭ Yuan mă mơ̆. Kơnuk kơna mă, lŏn ala kơnuk kơna ñu lĕ. Kơ ană ƀuôn sang ta thâo lu hlâo dơi Yuan mă mơ̆ sĭ wĕ. Ƀơ̆ng čang čeh hơdip. Anŭn lĕ. Yuan ayŏng adơi ƀuôn sang. Gơmơi ră ruai biă kơ ană čar kơmar ta. Anŭn anai tŏ mơnit anai, kơ tơlơi Jrai New Free mơtă, abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla ƀing ih dŏ hơdip hăng Yuan. Brơi ta ih thâo kiă kriê ană đăm ană dra ta ih. Yua dah ƀu thâo hrơi ƀơi mông ƀă arăng trŭn hơdră, lĕ mông anŭn čơprai biă. Đa anai ngă bộ đội anai. Đa anai mă bruă công ty anai, mă bruă công ty dih, ƀuh. Công ty lĕ biă kŏ ñu Yuan mơ̆n, trŭn ta kŏ. Tơdah ta hmâo lăng ôh anŭn tơlơi mơak kơ prăk, ƀuh blan ană biă pĭt prăk, ƀuh blan ană rơkơi pĭt prăk, ƀuh blan bơnai pĭt prăk, tơlơi anŭn yơh. Ta thâo ƀuh ôh tơlơi hơdip tơ ñu, lĕ hiư̆m pă arăng čơprai kơ ñu. Ƀing đaŏ, ñu pơkra mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n. Ƀing mă bruă, ñu pơkra mă bruă mơ̆n. Yuan ngă mơneč anai. Laih dơ̆ng mơi ƀuh lŏm ta, ană čar kơmar ta. Thâo hiăp bơni kơ arăng đôč. Ƀu bơni ôh ană ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm tuan ta ơi yă ta. Anai bơni Yuan dih. Lĕ Yuan ră lah rơgơi lah. Dah ană biă ta kŏ ih tih lĕ anăm sĕ ană Yuan anŭn lĕ. Bơni kơ Yuan. Ih ƀuh. Ƀu lĕ ôh ană Mi ană Prăng hiam hmâo bơni ană ôh gơ̆ ană Yuan hiam lah anŭn hiam. Yuan anŭn yua hơget ñu bơni kơ Yuan, Yuan tơlơi hiam, hiư̆m pă anai hiam Yuan. Tui kâo ƀuh ră anai lĕ. Yuan ƀăng črê ta ôh tơlơi hiam. Wơ̆t kơ mơnuih, mơnuih. Yuan anai ih lăng rup ñu lĕ hiam, samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu met wa. Bruă mă ñu ƀu hmâo hiam. Ană ƀiă ñu pô ñu sĭ mơ̆n. Yua či ƀai ta sĭ ih lăng yơh, rĭm plơi ană ƀôn sang Dêga ta hmâo sa plơi ană Yuan. Pơ ană Yuan mơ̆ng đưm đă hlâo Yuan plơi mơ̆ng ană Jrai. Yua hơget lĕ ta thâo kiăng kơ ană mơnuih đơi. Mă tơ anŭn anai Yuan ană ñu pô ñu sĭ mơ̆n. Ka ƀu lĕ ană ñu pô, drơi jăn ñu pô ñu sĭ mơ̆n yơh ană ƀôn sang. Tơlơi ngă sĭ drơi jăn Yuan pia ngă đĭ anai. Phrâo Yuan nao anai thâo ngă đĭ. Đưm đă hlâo ană ƀôn sang Dêga thâo ngă đĭ. Yuan anŭn brơi ta pơñen. Meh pih pang bruă ta kiăng tui Yuan, ta ƀu thâo tui Yuan ôh. Yuan anai ñu phara. Khă dah ih thâo hiăp Yuan tơ mơ̆n. Ih lăng rup kâo tih hiam. Ih lĕ arăng lĕ Yuan tơ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih ƀu thâo tui Yuan ôh. Lu Yuan dŏ ană Jrai pê, ta črô lui, dŏ lui. Ih kơt mơ̆ng lu ñu dŏ kơ hiam ñu lĕ. Ƀrư̆ ñu lăng tơlơi pơmĭn ƀu thâo plih ôh či ñu lui. Đa ƀă hơtô čô ană, đa dua čô ană, đa klâo čô ană, pă čô ană ñu lui mơ̆n. Hlơi Yuan dŏ tlep Jrai ta ƀing Yuan phe, ƀu thâo phe phô Yuan lui ruh hĭ, Yuan hưt ta yâo. Dŏ Jrai ta tlep yơh. Pơ ƀing Yuan thâo mơdĕč čar, Yuan thâo plư hĭ pă. Ñu dŏ mă thŭn, dua thŭn, klâo thŭn ñu lui. Ñu hmâo ơi ôh ană ñu. Tơ tơdah ñu hmâo ơi hiư̆m pă. Ƀrư̆ ñu dŏ bơnai pơkŏn dơ̆ng Yuan, dơ̆ng Yuan ñu pô ñu tĕ mă ană, ñu dŏp mă ană, ƀu yơh. Tơ anŭn ñu ngă ană ƀôn sang. Yua anŭn mĕt wa, plơi pla, kơmơi rơdlê. Tă tăn brơi kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Yua dah bruă anai mơ̆ng anai pơ anăp kơmơi hmâo, kơmơi năng dah. Hmâo mơi ƀu năng dah ôh yua hơget lĕ yua dah pih pang hmâo hơdră mơ̆n. Kơ tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng tơlơi mă bruă. Đa mĕt wa đa brơi dah, đa brơi dah yua dah. Tơlơi mĕt dah hiam mơ̆n, samơ̆ ană ƀôn sang ta lĕ ñu hŏk đơ̆m sĕ phung hơđeh. Ñu ƀu thâo krăn ôh, ƀu apui ñu mă mơ̆n, ƀu ia ñu kơdâo mơ̆n, yua anŭn yơh. Mơi dah năng dah, ruai năng ruai mĕt wa. Anai mă mĕt wa. Yua anŭn tơlơi ruă ruai kơmơi tơlơi čun biă ayŏng adơi plơi pla, mĕt wa khŏm trŭn ruă ruai anai lĕ brơi pih pang ta ih thâo sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah hrơi mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh lah tơlơi rŭng Yuan anai. Tơlơi rŭng anai lĕ mơi pă nanao laih mă mơ̆ng blan 10 hlâo dih ƀu sa. Anai blan 12 laih, dua blan, klâo blan anai laih. Anŭn ta ih ƀu dưi thâo ôh tui anih lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai ih ƀuh laih. Kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang. Tŏ ƀu hmâo thâo, ƀu hlơi thâo ôh. Blip, pơtŏh, pơđuh, djai mơnuih. Tơ anŭn đôč. Yuan anai phương hướng kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ. Dăng pô ñu Yuan ñu pô ñu ană ƀôn sang. Anŭn mrô sa kơmơi mơtă, ayŏng adơi plơi pla dŭm dŭm mă bruă kơ ană Yuan tơ ih răng. Tơdah ñu brơi đih pơ xã anai, đih pơ huyện, đih pơ tỉnh anai, ih tăm đih ôh. Huĭ tơnap, dăng tơ ñu, ngă dăng tơ ñu. Yuan ñu pô ngă dăng tơ ñu. Mơneč ta hăng blơi blan tih ñu phara hăng mơneč anai dơ̆ng. Yuan ih ƀuh lĕ Yuan. Ñu ƀu thâo huĭ kơ tơlơi djai ôh. Tơm ƀing dŏng sah kơ ñu huĭ kơ djai. Pơ ƀing mơnuih, plĕ plĕ mơnuih djŭp. Hơnai wơ̆t Yuan tơ mă bruă hội đồng Liên Hợp Quốc tih kơ kaĭ mơ̆n ƀing dŏ hyu, ƀing kơ pơnai Yuan mơsĕ. Ñu nao yua chính thức prăk, prăk, prăk ñu tŏng ten ôh. Ñu nao lĕ yua kơ prăk, prăk blan ñu nao. Biă mă ñu ƀu nao ôh. Anŭn ƀă. Anŭn mơi mơtă brơi ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, brơi ta pơñen. Klă. Thâo. Lir, lĕ pih pang prăk hơdră. Lĕ tơlơi hơdip. Brơi thâo kơjăp kơ ta pô. Mrô sa ta kơjăp ta pô kah, ană biă ta, kơnung djuai ayŏng adơi ta kah ta kơjăp. Ta ƀuh tih plô, tih ƀuh plơi plô, tih tơlơi rŭng ta pô rŭng. Hmâo mơnuih lĕ mơi kơ čang rơmang ta, bruă anai ƀu kiăng ta. Tơdah ih čang rơmang ăt ñu tŭm anŭn mơ̆n, tơdah ih ƀu čang rơmang ñu kah tŭm anŭn mơ̆n, bruă ñu truh lĕ truh yơh. Ƀu djơ̆ ih čang rơmang ôh bruă ñu jal kiăng, ƀu djơ̆ ih ƀu čang rơmang ôh bruă jal kiăng. Pih pang bruă brơi ih anăm wơr ôh, ih sa čô mơnuih Jrai laih. Anŭn ƀă. Anŭn mơ̆ng anai hlâo kơmơi kiăng pơčeh biă kơ tơlơi yit lê, bơni pih pang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, kơ tui biă mơnit mông tơlơi yit lê mơtă. Brơi kơ ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan tơ̆ng brơi thâo. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi rŭng. Mơ̆ng blan 10 mơ̆ng čah anai lĕ blan 12 laih. Mơi thâo kơ tơlơi ñu ƀu brơi hơdră, thâo ƀing Yuan ñu mơdĕč mơ̆n, kơ tơlơi pơngă kơ tơlơi ñu pô ñu ƀu sang. Mơ̆ng Jrai News Free čih tơlơi yit lê. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, rơkâo ta ih kah pha brơi lu mơnuih thâo tơlơi Jrai News anai, hăng tơlơi pơhing drăp anai mơ̆n. Bơni mơ̆n sang kơ ƀing.